Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 October ni 25 Zarhte ni zinglam ahcun Kali peng thlanglam kau pukpi in an kap. CDF Kanpalet hotute neiawknak puai hmun ralkap in vanzam in bom an thlak. Kali Tamu zin tluan ih Namunṭha khua mipi ralkap in an la sal, ralthuam an lonsak. Kali thawnginn ih thawngtla pawl sivai tuamhlawm aw dingah sumpai ting 10 tel pek a ṭul. Nunau 20 tlun pawngsualnak ih hohatu Colonel Chaw Min telin ralkap 20 tlun an thi, nungdam in panga an kai. Ralthuam tam tham zet an long ngah. Kyaukme ah vanzam in bom a thlak ih phungki pakhat a thi. India ram bus kang ah mi 20 an kang that. One Friday Fights 1:30 ah Salai Thang Kui Sing mak in a sung timi le Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kali peng thlanglam kau pukpi in an kap. Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam kau ih Dunuai le Cawyaw khua cu SSPC ralkap in pukpi in an kah ruangah tualsungmi mi pathum hriamhma an tuar tiah thei a si. October ni 22 ni ah khan Cianta khua ih bukhuar SSPC ralkap pawl in Dunuai khua le Cawyaw khua pawl cu pukpi ih an kahnak ah nauhak kum 8 mi pakhat, kum 13 mi pakhat le pacang pakhat an tuahmawh. Hi ni lo khalah pek le pek ah an kiangkap khua pawl pukpi in an kap ringring tiah tualsungmi pawl in an rel. Cianta khua ih Pyusawṭhi kawmaw pawl in an run kap. Dunuai lamah a tla ih nauhak nunau pakhat le mipa pakhat a tuahmawh. Pacang pakhat khal a cawnpi ah hriam a ngah tiah laihlum mi pakhat in a rel. Tulai hi ralkap council in Kali thlanglam le saklam ah ralkap thazaang tam zet hmangin rallam an sial rero ih Kali Tamu zin tluan le Kali Kankaw zin tluan an kut sungih ret thei tumin an zuam rero. Cuti rallam an sial ruangah Kali peng sungih khua 50 leng lo ih mipi 10,000 luan cu ral an tlan ih nuntu khuasaknak ah harsatnak an tong tiah thei a si. CDF Kanpalet hotute neiawk puai hmun ralkap in vanzam in bom an thlak. Thlanglam Laitlang Kanpalet khuapi kawm ah CDF Kanpalet ralkap hotu lu bik CS Salai Awng Ling te neiawk puai cu SSPC ralkap pawl in a hmun ṭhelh lo ria in bom an va thlak ih mipi ralkap nunau pakhat telin tualsungmi mi pathum in nunnak an liam phah ih hleiah mi 15 hnakih mal loin hriamhma an ngah tiah thei a si. Kan rak phuan zo vek khan mizan zing October ni 24 zinglam nazi 9 le a khuai ah jet fighter pahnih hmangin bom an va thlak. Hi bom an thlaknak ruangah NLD MP hlun U San Khin ih fapa U Khin Maung Yin khal a nunnak a caan tiah thei a si. Hriamhma ngah pawl lakih mi panga khal an besia zet tiah an rel. CDF Kanpalet CS te nupa tuahmawh an si le si lo cu theih a si hrih lo. CS te ṭhitum puai hmun rori ah bom an ra thlak. Cuvek thil duh um lo zet a thlen phan ruangah sawmnak capar khalah puai tuahnak ding hmun hi an ngan lang ngam lo. A hmun an thlen hnu hmanah a him tawk lo pang ding tiah hmun dangah cop le cil in an ṭhawn sal. Cuti cingin ṭhelh loin bom an run thlak ngah thei. A hmunhma rak simtu an um a si ding ti ka zum, tiah khuasungmi pakhat cun a rel. Hi vanzam ih bom an thlaknak thu thawi pehpar in ni hrek sung vial ah social media ah thu a phunphun a darh man nasa. Chin media pakhat ti aw tla cun direm takin a post. Chin media dang pakhat ih post ve thung ahcun a hmun diktak ṭhelh lo ih bom an va thlak thei tikah nunnak liam an tam nasa. Rampi thei ih hmunhma khuar hnget hriamkai pawlkom hrekkhat ih umnak cu bom an thlak dah cuang fawn lo, tiah a post. Ralkap Council hrangih tlang au ringringtu ralkap lobby Chaw Su U khal in CDF Kanpalet CS Salai Awng Ling te mopuai sawmnak ca cu direm le sisiau takin a rak post ve hrih. Kali Tamu zin tluan ih Namunṭha khua mipi ralkap in an la sal, ralthuam an lonsak. Sagaing ramṭhen Tamu peng sungih Kali Tamu zinpi tluan ih um Namunṭha khua cu dothlengtu mipi ralkap lam in SSPC kut sung ihsin an long thei sal ih ralthuam lonsakmi khal an nei, tiah ralram thuthang hram pawl in an rel. October ni 22 ni ah khan Panta khua ih bukhuar SSPC ralkap pawl in Namunṭha khua cu sim in an rak lak hnuah Dohthlengtu mipi ralkap ṭangrual in thathar an la sal ih Simlamkau ah an long sal thei a si. Ralhrang pawl in Khameih khualam ihsin zingpit ah in ra sim, sun hnuher hrawngah Namunṭha khua cu kan suahsan lawk. Dohthlengtu lam in kan vun nor kir sal ih Sim zawng ahcun kan long thei sal. Hmunram thianfainak kan tuah tikah SSPC ralhrang ruang pali le meithal zun sarih kan sar, tiah ralkap thuthang hram pakhat in a rel. Mipi ralkap in control mi Namunṭha khua hi Pantai ralkap council pawl in a khat tawk in an run nor leuhleuh, tiah an rel fawn. Kalay thawnginn ih thawngtla pawl sivai tuamhlawm aw dingah sumpai ting 10 tel pek a ṭul. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thawnginn ih thawngtla pawl a lenglam sizung ih tuamhlawm awk an ṭul tikah thuneitu pawl hnenah ting 10 tel pek a ṭul, tiah Myanmar ram pumhuap ramkhel thawngtla pawl sihkhawm aw PPNM cun October ni 23 ni ah khan thu an suah. Kan dung August thla hrawng ihsi khan thawnginn ah sivai an teteng aw nawn lo ih a leng sizung ih tuamhlawm awk duh cun thawnginn thuneitu pawl hnenah sumpai ting 5 ihsin ting 20 tiang pek lawngah tuamhlawm awk an siang, tiah an tarlang. A caan ahcun thawnginn hotu pawl ih KTV feh man kuansak lawngah a leng ih tuamhlawm awk an siang, tiah an rel. Tuamhlawm awk an sian lomi thawngtla hrekkhat cu thluak thahri lam harsatnak ruangah ke cang thei nawn lo ih rualban lo dinhmun ih din phah tiang an um. Ramkhel thawngtla pawl zohsiat an hlawh cuang timi thu a um deuh asile thawnginn thuneitu pawl in tlunlam thlen sauh ding men ah zohmawi dingin harhdamnak lam thusim lai tla tuah bum in zuk an zuk ih tlunlam ah an thlen ṭheu, tiah PPNM cun an rel. Hitivek ih sivai teten awk lo le tuamhlawm awknak ṭha a um lomi hi ramkhel thawngtla pawl hremnak pakhat a si hleiah leitlun milai covo pawl kom ih an tuahmi thawngtla pawl zohdan ah milai covo thawi mil aw ding a si timi dan lailan ih an buarnak a si ih Kalay thawnginn ih thuneitu pawl thil tidan hi na takin an dem a si, tiah an thusuah ahcun an tarlang. 2025 January ihsin October thla tiangah thawnginn dangdang ih to ramkhel thawngtla pawl sivai tuamhlawm awknak ngah ṭhat lo ruangih thizat hi mi 28 an kim ti a si. Nunau 20 tlun pawngsualnak ih hohatu Colonel Caw Min telin ralkap 20 tlun an thi, nungdam in panga an kai, ralthuam tamtham zet an long ngah. Mandalay ramṭhen Mahlaing peng ih do awknak ah nunau 20 tlun pawngsualnak ih an hohatu Colonel Caw Min telin SSPC ralkap 20 tlun an thi ih nungdam in panga an kaih ngah thu Minchian District Battalion 4 le 10 ih an commander in a rel. Taungta peng Yungsici khua ih kum 16 ihsi kum 60 karlak nunau pasarih cu September ni 10 ihsin ni 16 karlak ah khan SSPC ralkap pawl in an kai ih an pawngsual tiah thei a si. Cuih hleiah Tanbu khua ih nunau suakthuan pawl khal an pawngsual bet tiah ralkaihmi SSPC ralkap pawl cun an phuang aw. Cuihsin an feh vivo ih Mahlaing peng sungih Engji khua khalah kum 16 mi fala cu a bur in an pawngsual hnuah an that. Colonel Caw Min in fala tleirawlte a run kai ih kan zaten in pawngsualter. A tuah duh lo cu a hro ih a tuah hrimter. An khua kan suahsan zawngah a hngawng nam ih at in thah in fial hai, tiah ralkaihmi pa cun a rel. Cuih hnu khalah nunau kum 13 mi an pawngsual bor lala. Colonel Caw Min ih hohami Ṭat Khuai Ṭit cu dothlengtu mipi ralkap lam in October ni 9 ihsin 12 karlak ah khan Malaingci peng Engciro khuakawm ah an rak kap ih Colonel Caw Min cu pukmi ngahnak hriamhma in a thi. Hi an do awk ni li sungah SSPC ralkap le Pyituhsit mi 20 an thi ih mi panga cu nungdam in an kai. Ralkap pawl ih an pawngsual ruangih mah le mah that aw nunau tleirawl khal an um. An fehnak tluan ah mipi inn khal an ur phah vivo, tiah a rel. Hi do awk ṭum ah an hotu Colonel Caw Min le a kut hnuai mi 20 an thi ih tlunah an kut sung ihsin MA1 meithal zun ruk, MA2 zun nga, MA3 zun ruk, MA4 zun khat, RPG zun khat, machine gun zun hnih, 60 mm dawngtawi zun thum, 60 mm pukpi dawngsau zun khat, machine gun dawng pakhat, ziandawng a phunphun 6078, shotgun ziandawng 25, 40 mm pukpi mu 15, 60 mm pukpi mu 11, RPG mu 12, RPG hnatheh ziandawng pakua, kutden bom pali, M9 pahnih, drone pahnih, drone shooter pahnih, zangpawk jammer pakhat, jammer tum pakhat, mawtaw pathum, drone bom pha hnih, ziandawng magazine kawp 56 ti pawl an lonsak ngah tiah thei a si. Kyaukme vanzam bom thlaknak ah phungki pakhat a thi. Shan ram saklam Kyaukme peng sung ih Kawpawng khua ah mizan simlam nazi 4 ah khan ralkap council vanzam in pound 500 ih rit bom a thlak ih phungki pakhat a thi tiah TNLA in an than. Midang tuahmawhmi le inn lo siatsuah zat cu theihliah a si hrih lo. TNLA controlnak ram sungah hin October thla tir ihsin mizan sun tiang ah khan vanzam in ṭum 40 bom a thlak zo ih nauhak phungki telin civil mi 50 thi in mi 60 lenglo in hriam an ngah tiah TNLA cun thu an suah. Mizan sun thotho simlam nazi 2 le minit 53 khalah Tara-U Air Base ih hung pok Y-12 vanzam in Sagaing ramṭhen Watlet peng nitlak lam kau ah bom 56 rori a thlak tiah thei a si. India ih bus kang ah mi 20 an thi. Mizan sun October ni 24 zing vang hlan ah khan India ram Kurnool District sungah bus pakhat cang sual in a kang ih a sung ih to passenger 20 an thi tiah India tualsung thuthang pawl in an ngan. Hyderabad ihsin Kurnool District Chinnatekur khualam pan ih feh passenger 43 phur bus pakhat cun zinglam nazi 3 le minit 30 ah khan motorcycle pakhat cu a dunglam ihsin a vun hrut ih motorcycle cu bus hnuai ah a hnuk lut. Motorcycle mawngtu khal a hmun ah a thi cih. Motorcycle engine cu bus hnuai lam zial thawn an nek awknak ah a kuai ih a sung ih datsi pawl cu an rawt awk vivonak meici ṭek in a kah ih a alh. Cutin bus khal meikang in a hliau ih ringpi in a puak durdo tiah mit ih hmutu pawl in an rel. Bus kang sangkai si dawp suak man cu an um nain hi thuthang kan timtuah lai tiang ahcun mi 20 cu a sungah an kang rawk thluh tiah The Hindu Media cun a ngan. Mithi pawl cu zo an si timi hliahfiah dingin an ruang ih DNA la ih zohfel an ṭul ding tiah cangsualnak hmun ih feh ṭuanvo neitu pawl cun an rel. Driver pahnih Miryala Lakshmaiah le Gudipati Siva Narayana khal a damsuak lakah an tel ih palik in an hruai. Cangsualnak ih thi passenger pawl lakih mi paruk cu zo an si ti hliahfiah an si zo ih Telangana State acozah in an sungkua hnenah tohpitnak ah tiin rupees ting 6 ciar an pek ding thu an phuang. Hi passenger thi lakih mi hrekkhat tla cu sungkua in Deepawali hmang dingih feh an si thu thei a si. India ram hi leitlun ih mipum tam bik an si vekin rilthei cangsualnak ih thihhloh tong tam bik ram an si deuh ringring. Nikum 2024 sung India ram ih rilthei cangsualnak ruangih mithi zat hi 180,000 hrawng an si ih a tam sawn cu rilthei mawncak tuk daithlan ruangah asilole dan thlun lo ruangah a si tiah ṭuanvo neitu pawl in an rel. Tuicaan ahcun lehnak lam thuthang. One Friday Fights 1:30 ah Salai Thangkui Sing mark in a sung. Thailand ram Bangkok khuapi Lumpini lehnak innpi Lumpini Stadium ih an tuahmi One Friday Nights 1:30 cu mizan Myanmar ram caan siar ih nazi 10 le ti hrawngah ṭhehsuak a si ih atomweight ah Chin fighter Salai Thangkui Sing khal a thong ve. A tawngpa hi kum 25 mi Thai Muay Thai fighter Song Chai Noi a si ih minit 3 round thum an thong awk hnuah Salai Thangkui Sing mark in a sung. One Championship ih record nei ṭha zet le calcang zet champion taikhap hnimban vohvo Song Chai Noi hi One Championship Muay Thai ih voi 10 a rak leh ah voikhat vialvial a sung ih a dang hmuahhmuah cu amah neh ṭheh hlei ah ṭum li rori knock out in mi a neh ih a dang a nehnak hmuahhmuah khal neh ceuceu si loin unanimous decision hlir in nehnak a co. Tuiṭum Salai Thangkui Sing le Song Chai Noi te thong awk hi Muay Thai fight dan hnuai ih thong aw an si ih Salai Thangkui Sing cu Muay Thai fighter si loin lightweight fighter a si hlei ah a kum zawng khal in kum 19, One Championship Muay Thai ih a voikhat thongnak a si. One Championship in an match ding a run tarlang ve tein mixed martial art lam ngaihventu le mithiam tampi an mangbang rori. Salai Thangkui Sing ih One Championship ih a kutseh puai dingah champion taikhap hnimban vohvo pa thawi an tong awkter hruak hi a si. An vun thong aw ngaingai ih a round khatnak ihsin Salai Thang Kui Sing in a nawr rumro a si. Song Chai Noi cu ciamciam zetin a rak kil aw ih ralring zetin counter tete lawng a rak lek. Song Chai Noi vek knockout power neimi in round khatnak le round hnihnak ah a nor thei ve ce lo. Sinain timing lamah cun Song Chai Noi cu senior deuh tiah a ṭha sawn. A round thumnak ah Song Chai Noi a lu a kuai. Salai Thang Kui Sing khal cang sual in referee ih number siar a tong ve. A netabik round thumnak cem zawng cun Song Chai Noi hi a thinheng a hngir ṭeu ngaingai. Round thumnak a cem ih dar an run thawi hnu khalah an kut an rak sup man nawn lo. Asinain judge ih a va ṭhen hnu khalah Song Chai Noi in a thong bet hrih thotho. Ziangle khawle knockout tong lo te round thum felfai a sual thei tlunah fighter senior zet a lu thi phengpheng a thi dok thluahthlo ih referee in colhter lawk ṭul tiang ih a nuai thei kha cu a cang si lo lawlaw. Salai Thang Kui Sing hi One Championship ah a hmakhua a ong nasa ti a theih. Cun bantamweight lamah Myanmar mi pakhat a rak tel ve hrih ih a hmin cu Son Rak a si. A tawngpa Thailand mi cu a hmin ah Yamin a si ih Myanmar fighter Son Rak in a round khatnak ah ol ai ten nehsawh tukin a thong thlu ih a tho thei nawn lo. Aw, lehnak lam cu hi zatin kan duh tawk hrih ding. A netabik ah Chin Info theihkohnak in kan run peh ding. 2020 hnulam ih India ram sung accident zat ih kum khat sung thi zat pawl. 2020 kum ah mi 138,383. 2021 ah mi 153,972. 2022 ah mi 168,491. 2023 ah mi 173,000 ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.